IBUDHOU THANGJING LOINABI IMA AYANGLEIMA AHAL AMADI IMA AYANGLEIMA ATONBINA HAYENG Moirang Yumthong Khudingda Koina Chatuna Kabok Yennaba ngasi WAKCHING THANIL NUMIT Kabok Pokpa Houkhre Moirang Kangleirol dagi chanaraga lakpa laigi thoramase mathang tha viral gi THANIL NUMIT loisingani thoramase gi saruk ama oina ngasi dagi hauraga numit mangani asida Moirang da harau kumhai pangthok taba haina laigi warep lei loinana yum gi mapanda mai hoba yadaba atopa lamdagi Moirang da lakpa myoy sing ahing yarek labadi hariba numit mangani asi fadriba fauba yum da hanba yade ima AYANGLEIMA AHAL AMADI ATONBINA Kabok Yennaba chatpa matamda lambi lamlanba yade numit mangani gi thoramasida ngasi ahanba numitta Kabok Pokpa ani suba numita ima AYANGLEIMA AHAL gi Kabok Yennaba ahum suba numita ima AYANGLEIMA ATONBI gi Kabok Yennaba marini suba numita ima AYANGLEIMA anina Moirang kaithel kaba madi mangani suba numitana laigi oiba aroiba thoram pangthokani Viral thagi THANIL yaudriba fauba IBUDHOU THANGJING Moirang gi laisang thong lon gani hariba matam asida IBUDHOU THANGJING Moirang amade ima AYANGLEIMA AHAL amasung ATONBI gi thaugal tawningba singna Moirang Khoyangbam Laikai da Laiba ima AYANGLEIMA AHAL amade ATONBI gi laisang da laktuna thaugal tawba yagani pangthokadawriba laigi oiba thoram asiga mari lainana IBUDHOU THANGJING Moirang gi amaiba loisang gi amaiba amana fongdorakpada ima AYANGLEIMA AHAL amadi ima AYANGLEIMA ATONBI gi Kabok Yennaba thokpa matamda Manipuri gi miyamna Moirang da lakpa matamda lambi lamlan biganu mating mayai leiba imani haina mahangna makha taki Kiki Moirang lamdam asita laibiramba koi ahal laman maruk mapangsinga lamdam tamna laikhabasu sigumba numit asidadi mayum da halaktuna mangani asidi khaifadraba adungba matam ama oi walong ko asi lamdam tamna laikhabasu thabak suba chana khabasu mayum da halaktuna mangani di khaifadraba adungba koi hainagi ahal laman singi channel ba niti niyo moina adumak chan aduna lai aduna hayeng asidi AYANGLEIMA ibemhan gi walong Kabok Yennaba kege Moirang asigi munu Yumthong Khudingda Koina chatkani harau ba nungaiba sahong mongahongba kunjau lechauba kunsiba kunsangba adungba higadaba thang sanaraba adungba nitini amado hayeng sina AYANGLEIMA ibemhan gi walong Kabok Yennaba chatkani kege Moirang lamdam pagi munu Yumthong Khudingda chatkani